Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ззин ыҟам аҵиаақәа раарыхра афактқәа раарԥшра иазырхоу оператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит аҵиаа ахылҵшьҭра змоу арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыҟаҵара аус аԥырҟәаара хықәкыс иҟаҵаны. Убас Сида ақыҭан аоперативтә усзуҩцәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа злоу алада Краснодартәи ахкы иаҵанакуа 13 цыра аҵиаа ныцәа ашьапқәа рымырхит. 1990 шықәса рзы ииз Лежава Гьаргь Лгәыџьа-иԥа иҩны аҵакыра адгьыл аҿы мҽхакы ҭбаала иҭаҳаны иман ззин ыҟам ари аҵиаа ахкы. Атәылауаҩ Лежава имхын 12 шьапаныцә. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша зыӡбахә ҳәоу иганахьала Аԥсны ашьаустә закәанеидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны ашьаус хацнаркит. Хыхь зыӡбахә ҳәоу аҩыза аус дақәыркит иара убас ақыҭаҿы инхоз Хәлаӡе Бадри Лотиа-иԥа, 1987 шықәса рзы ииз. Амилициа аусзуҩцәа уи дахьынхо аҭыԥ аҿы ирыԥшааит шьапык арҩашьыга злоу аҵиаа ныцә. Атәылауаҩ Хәлаӡе иганахьала Аԥсны ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ иазыԥхьаӡало ацәгьоура инақәыршәаны ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ. Заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иаанкылаз атәылауаа рҩыџьагьы рбаандаҩуп.